Саха сирин сборнайын сборугар баран иһэбит. Чемпионат России подготовки уолаттарбыт хайдах бэлэмнээх дьалларын, хайдах условия оҥороллорун баран көрдөрүөхпүт, иһэхэ иһитинэриэхпит. Бэйэбит дьарыктанан да көрүөхпүт, астарын да боруобалыахпыт. Условияларын, астарын, дьарыктанар сирдэрин барытын көрдөрүөхпүт. Оннуттан будьте с нами. Айаннык этэҥҥэ Краснодарга. Киноҕойтон туста дьаалыллаппыт диэн. Да, да, да. Можно ты? Грамм 20, наверное, где-то. С Якутска вообще не отпускали. Үтүө күннэн Саха сирин тустуутун таптааччылара уонна спорду сэҥээрээччилэр биһиги бүгүн Алдан куоракка Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар тустууга сборугар кэлэн турабыт. Сбордара бу Россия чемпионатыгар иккис иккис этаптара буолар. Бу этап туох функциональный функциональный показательларын, күүстэрин эрчийэр сборга кэлэн турабыт. Равняйсь! Сегодня по порядку Третий. Третий. А, блин, прогулкалаан баран хаамыы еще кем прогулка. Туох этэй, завтрак. Завтрак тыахпыт, хайыахпыт. Питание бар еще вот, кэпсииллэринэн. Не жалуюсь. Набрали. Көрөргө курдук. Билигин уолаттарбыт углубленный медосмотр ааһыахтара. Омега диэн ааттанар. Бары улахан аҥаардара күрэхтэһэн кэлбиттэрэ. Икки күрэхтэһии подряд ыйаһан түһэрэн, ону билигин уолаттар состояниеларын көрүөхтэрэ. Ким спаттыы сылдьар, кимиэхэ туох эрэ тиийбэт, ким эрэ на износ барбыт, ону сүрэхтэрин көрүөхтэрэ. Билигин ону билигин иһэ көрдөрүөхпүт аҕыйах моменнары. Правая красная, желтая, левая. Это меняется каждый день. Даже вечером может быть другое. Еще тут и дахан плачь. Все не разговаривай. Дорогой Джанхараш. Я только железо, железо, да, да, эчилини, имеется в виду тугу тугу так. Тибирден эчилини ехал, Вот, тренажерный зал. Тренировка, ну и плюс слежу за функциональным состоянием. Звезда здесь я. Уже интервью интервью О, интересно. Журналисты люди нервничают. Дьэ бу киирэн турабыт, бу заалларыгар бу тустуктарга хаамай көбүөр таҥарабыт буба. Таҥарабыт бу икки көбүөр тэлгэни хатар эбит. Бүгүн схватка аҥаардаах дьарык буолуоҕа. Балаһыанньаларга тустуу, отработка буолуоҕа. Оттон баҕар табылыннаҕына киирэн тэҥҥэ дьарыктаныам көҥүллээтэхтэринэ. Дьарыктамматаҕым ыраатта. Уолаттары ыйын кытта тутуһан көрөн, хайдахтарын бэрэбиэркэлээн. Уровеннара оттон үрдүк буолла уровеннара. Оттон хайдах буолбутун эмиэ көрүөхпүт. Амат, вообще эбит. Кымнаҕас нормальный эбит. Малааҕа буолуо микротравма. Онно массажистар, быраастар маастаан, ити тейптаан, наколенниктарын, туохтарын, пластырдарын бартын кэтэрдэн хайаан уолу бэлэмнииллэр. Быччынын хыбытабыгар ким эрэ массаж ылар. Жгуту олох серьезно ылыммыттар эбит Олох тоқай жгут турар дии. Аа, тараатта кыраһа Ата наһаа да кыраһа дьан буолбат. Тустар кэммитигэр иһин таххар этибит. Билигин ох мөлтөөбүт буолуохтаахпын. Бу уопсайынан общеукрепляющий туох Бу көхсүгэ, кынакка, бу илиигэ, кистяҕа бартыгар хайыр упражнение. Бу туох, оказывается, туох эбит дии. Урут уруккуттан баар эбит. Вообще с 20-30-х годов Альпийская стена диэн эбит дьигинэ. Ону Дмитрий Петрович Коркин бэйэтэ маннык улуу киһи учуутал буоларын быһыытынан хайаабыт эбит ону. Ол информацияны бэйэтэ ылан үөрэтэн Хаха сиригэр аҕалбыт эбит. О, стойкалаан көрдөрөр. Э, Нина. Работу. Биһиги Россия чемпионатыгар бэлэмнэнэр сборбут бастакы этабын бу Алдаҥҥа кэлэммит хаҕалаатыбыт. Ахсыс чыһылатта. Били манна Алдаҥҥа үс нэдиэлэ буолуохпут, баҕас чыһылаалы. Бу иннинэ бу уотабыт икки всероссийскай турнирга туһуннулар. Брянскай куоракка уонна День Победы Питергэ туһуннулар. Манна биэн сэттэ алтуон биир, основной биэн сэттэ алтуон биир тустар уолаттарбыт онно бу эттуоҥҥа эттуон түөккэ тустуохтаах Тимур Николаев уонна Константин Власов бааллар. Бу Алдаҥҥа бу иккис сырыбыт, былырын күһүн август ыйга эмиэ манна бу бастакыбытын кэлэ сылдьыбыппыт. Онно сөбүлээммит бу условията үчүгэй, туох баар бэлэмнэнэргэ туох баар возможность бартала. Руками работай, руками! Би бу эти чылата кэлэ манна Алдаҥҥа үчүгэй базаҕа ханьардьыта базалара баар эбит ол онно кэлэн дартына сылдьабыт уолаттар анараата Питергэ куруктаах маҥан орохто кэлбиттэрэ иннинэн бу нэдиэлэттэн арый даҕаны чэпчэки оҕус нэдиэлэ буолла аныскы нэдиэлэттэн уже полностью полнай катушка үлэлииллэр була сайын сайын үчүгэйдик үлэлиэххэ баар эбит хайалаах билин арый даҕаны хаардаах оҥус уолаттар үлэлиир настроениелара олох үчүгэй то манна осунан бу Россия сборная ханайдьыттарын бэлэмнии буоланнар үөрэммиттэр эбит хайда аһатарга хайыырга аһылыктара эн условиялара нормальный олох. Онтон основной билиҥҥи үлэ диэн буолар ити подводка курдук буолар. Тренер үлэттэн биһи түгтэн психологическая подводка диэн ааттанар. Вот основной үлэттэн барыта бу иннинэ подготовительный периодка барыта ааспыта. Вот тестовый результаты барыта бар. Билин оттон ол результаттары кэтээн көрөһөн буолар. Постепенно бу мезоциклга кинилэр уже бэйэлэрин күрэхтэһиигэ чемпионат России дьыллара уже көрүөхтээхтэр. Идентификация курдук мин онно баарбын диэн. Холобура, уонна хайдах баарбын диэн, тугу хаһан хайдах оҥоруохтаахпын диэн. Тугу диэн ол техниканы, тактиканы, допустим, ханнык балаһыанньа туттарын туһунан холобура психологически бэйэтин маннык идеомоторно үлэлиэхтээхтэр. Вот. Оттон уонна самое главное билин нервная системалан көрөһөн, холобура улахан дьарыкка, допустим, алхаска видимо, срывтарын буолуохтарын сөп, холобура туохтаана психологически, психически, допустим, ону биһи отон постоянно кэтээн көрөбүт, подъемҥа таһаарабыт. Этилэнэн Среднегорье 900 метрэ над уровнем моря. Ол иһин манна кэлэн эчилээдьэбит. Күҥҥэ үстэ эчиллэбит. Асыда зарядкаттан саҕалаан 11 чаастан уонна киэһэ 5 чаастан. Основной онтон бастакы нэдиэлэ наһаа туох объема суох. Отон улахан күүстээх дьарык буотах. Онтон иккис үһүс нэдиэлэ дьэ күүстээх үлэ буолуоҕа. Объемный үлэ. Ол билет туохха функционалка өттүгэр, физика өттүгэр, көбүөрдэр өттүлэрэ туох круговой иһин туохтара арыйа биллэн биэриэхтэрэ. Уонна туох балаһыанньаларга тустуулар иһин барыта эбиллиэхтэрэ. Маннык сбордар оттон мин барбыт киһи буоламмын эппинэн хааммынан билэбин. Ол иһин маннык сбордар хайаан да наадалар дии саныыбын. Условия өттүттэн Алдаҥҥа үчүгэй, питание да үчүгэй, Оҕолор хоско иккилии буолан олороллор, телевизордаах, туохтаах, сауна, им барда баар, столовой барда, барда биир сиргэ. Старший тренербит Александр Савельевич маннык распределили гынар дежурствоны. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота диэн маны араарар. Холоро миин, миин холоро бу күүстээх дьарыктарга турарар. Вторник күн холоро күҥҥэ килии көбүөр. Оннуктарга турарар. Уонна бу заслуженный тренердэр бааллар. России Яковлев Будимир Григорьевич, начальник сборной команды Вадим Эдуардович Семенов бар, старший, урукку старший Давыд Владимир Николаевич Кириллин бар. Уонна бу Түүтүрин Рассадина тренердэрэ Иван Иванович Дмитриев бар, опыттаах тренердэр. Олор буолан бу манна күүскэ үлэлиир Би тоҕон ылларгыттан бэҕэ билэргит. Условия маннык олох суох этэ. Ярыстаах ороҥҥо түһэр Питание да суох этэ. Сбор кэмигэр толуон биэрэллэр этэ. Ханна Ростовга бараҥын ол толуон толуон сууматыгар эрэ аһыыгын. Онтон ордук элбэҕи аһаабаккын. Оннук условия сылдьыбытым. Билигин көрдөх, билигин олох условия барыта баар. Оттон олох ирдэбилэ сайдыыта оннук быһыылаах. Билигин аныгы үйэ буолла. Ол иһин билигин олох сайдан иһэбит биһи. Ол иһин уровеньбит да сайынна, туох да сайынна, олох-дьаһах да сайын. Чаастаах основной үлэ бүттэ. Билигин ким эрэ личный тренердарын кытта отработкалыаҕа, ким эрэ резина тардылыаҕа, ким эрэ турникты, канатты, онно обязательно бары растягиваниелыахтара уонна акробатика оҥоруоҕа ким эрэ. Сырдаттыар прогулкалыыбыт. Тахсан 30 мүнүүтэ хаамабыт, таһырдьа алгын диибит. Онон курдук сарсыардааҥы дьарыкпытын биир чаастан буолар. Онтон киэһээҥҥи 5 чаастан. Киэһэҥҥи киэһэҥҥи дьарык эмиэ ну маннык дьукудук буолара буолар. Маннык дьукудук Ковер диэбиттэрэ дии эмиэ. Этапте. Иккис этап май пятыйыттан буолар. Коротко уже трюкка олорбо. Май пятого вот так июнь пятого. Июнь пятого. Июнь пятого уже ол кэнниттэн уже Кызылга бараҕыт буолла. Кэнтэ уже араас Кызылга барабыт. Уже яан теорийден болбу. Бастыгы. Это уже подводящий. Киим уже кыһын ыла даҕаны бу охсор маны. Охсор маны уже. Кыһын ыла да охсор. Илин, илин хайа. Вот хороший на полтора ковра, пар мало. У нас всего 22 человека, на сборах пригласили, приехали. И вот так тренируемся. Главное, все условия сделаны, все есть. Остается только показать. показать себя, работать. Туга уоран көрдөрүөхпүт, эбиэппит хаҕыланна. Пока уолаттарбыт кэлэлигинэ уоран көрдөрүөхпүт, туох астыы уоран. Бу первойдаахтар эбит. Бу шөббая солянка быһылаах. Шөббая солянка густой питательный бу гарнир, рис, гречка, бу туохпут, бу запеканка баар. Это быр. Уопсайынан туох булба. Хааҥҥар туоххар үчүгэй, түргэнник усваивайся гынаарый, искэр нагрузкалаабат бу куриные котлеты баар. То уопсайынан туох ас эбит бу. Түргэнник усваивайся гынар, организмҥа киирэн усваивайся гынар. Онно бу чисто диетическай бу хара хлеб баар, ыйаһаннарын тутар уолаттарга простой да хлеб баар. Обязательно салат, клетчатка бу спортсмеҥҥа обязательно туох Бу туох баар чеснок, лук, это бу профилактика эмиэ дии. Ну, это чай, кофе, как обычно. Онно бу витаминнэр бааллар бу. Там еще один орехи, разные фрукты, курага, изюм, варенье, мед. Там все, что нужно бар, онно бу и в конце десерт хембир. Ким эрэ сладкоежка им баабба хембир. Онно кудук. Чэ, аһыаххайын, приятного аппетита. Максимовтан уларыстым. Биир дьарыкка уларыста. Пойдет. Дьарыкка. Тустукка басок оҥосоллорун сөбүллэр да? Редко баар. Биир туох диэххэ Каждый тустук бэйэтэ таҥаһа баар буолуохтаах ба. Таҥаһа баар. Осенен суеверный иин хоҕустара тустуктар. Кимиэхэ мээнэ уоссубаппын, бэйэм эрэ ыһыллаабы, хайаабы. Чэ түһүөххэ. Кэтэн түспэккин. Маакка эрэ кэтэҕин ба. Ковёрга киирэ да илигин. Кутаасылар вот. Бу киһи үөрүүтэ да бу Спортсменнар туруктара үчүгэй. Бэлэмнэнии планынан баран иһэр. Барытын тутуһан иһэбит. Обследованиелары күн аайы пульстарын, сүрэхтэрин көрөбүт. Омега диэн специальнай программанан ааһаллар. Тренированность көрдөрөр, резервы организм хайдах үлэлиирин көрдөрөллөр. Оннуттан аһылыктарын көрөбүт, корректируйдубут тугу эрэ сыыһа буоллаҕына көннөрөн биэрэбит. Онтон дьарык аайы баар булабын. Тоҕо буоллаҕына барытын көрөн, истэн билэ сылдьабыт. Настроение үчүгэй, настройдара үчүгэй. Главное это режим тутуһаллар. Биһиэхэ бастакыбытын бу сайын туох август ыйга биир лааҕырбытын манна оҥорбуппут. Манна оттон хайын диэн эттэххэ, холобура Дьокуускайга барыта буруо буоллаҕына, манна олох тугу олох үчүгэй этэ. Буруо суох, туох суох уонна биир туга диэн натура в нем море 705 метр үрдүк турар. Среднегорье курдук, ону туһана сатыыбыт. Оннуттан манна айылҕата үчүгэй бу условията, базата барыта эппиэттиир, дьарыктанар иһирбит, олорор иһирбит, баанньыкпыт, оннук питаниебыт игин барыта үчүгэй. Бастакы нэдиэлэбитин биһиэнэ били адаптация курдук оҥордубут. Арычча садящая оҕустук дьарыгы. Отуттун чувствуйданар бу туох чувствуйданар осенан бастакы нэдиэлэҕэ уолаттар отути научный туохтун барыта быраастарбыт кэтээн көрдөрөтүнэн биир барытын. биллэрэр эбит. Онон бастакы туохпут, ото бу иккис нэдиэлэбитигэр уже нагрузканы биэриэхтээхпит былаан быһыытынан. Уолаттар бок шөйдөрө. Мээнэ киһи дугуйбат дьарыгы дьарыктаах Спорт эйгэтигэр иһин үлэлээбитим 15 сыл кэриҥэ буоллаҕа дии. Вот, оннукта уонна бу биһи үлэбит диэн реабилитация диэн билин спортка улахан суолтаны биэрдилэр. Вот, онон бу массаж да буоллун, лечебная физкультура, уонна медико биологическое сопровождение бара буоллун. Барыта билин ити центр хаҥарыллан билин барыта комплексно хайыс үлэлииллэр. Онон үчүгэй. Уолаттары хара дьарыктара хаҕаныгыттан анализтарыттан саҕалаан утуйалларыгар тиийэ бартын дьэннэ быраастар бэйэлэрэ көрөн-истэн этэннэр биир команда курдук бары үчүгэй баатык үлэлии хамсыйдьабыт. То манна бу Алдаҥҥа дьэ кэлэннэр обо хаарга кэллибит. Онон мен вот маны ыам ыйын ортото дьон хайыһардыырын хаһан да көрө иликпин урут эттэһин первый май хаҥаны ууллар буолар. Манна обо кыһын ыһытар эбит. Онон хассыырда чехибии халгыҥа зарядкалаан киирэллэр. Вот араана ити бэйэлэрин техникаларын отработкалыыллар. Вот онно бары такамы күргүөмнээн хибии халгыҥа үлэлээн хамсаан бары настроениенан киирэбит. Онон үчүгэй эмиэ. Бары кислороднай халгыннан тыынан ыраас алгынынан. Вот оннук дьонун биһиги үлэбит иһин кыракый буолар иһин эмиэ күүс номох биэрэригэр баҕарабыт. Барыларыгар үчүгэй эрэ баара буолуо. Россия иннинэ биир улахан эппиэттээх сбор. Ол иһин буолла манна улахан нагрузкалаах, икки ударнай микроцикллаах. Ол иһин буолла биһи сыалбыт-сорукпут бу научнай группа сыала-соруга спортсменнар туруктарын аһара утомлениеҕа түһэрбэт гына. Бу спортсмен туругун үөрэтэн кинини эппиэттээх күрэхтэһиигэ хаамай чулуу чулуу состояниетыгар тиийиэхтээх. Пик формы диэн нууччалыы. Ол иһин билигин бу сыалбыт сорукпут именно аһара нагрузкалаабат гына, в то же время бу нагрузка кинилэргэ стимул, стимул биэриэхтээх. Бэс ыйын алтатыттан уже күрэхтэһиигэ дьиҥнээх бу бүтэһик сбор онно эмиэ бу данныйдарын кытта тэҥнээн көрүөхпүт. Бу туруктарыттан лаппа үчүгэй буолуохтаахтар. Региоҥҥа бараммыт Кисловодскай буоллун, Кабардино-Балкарияда барыахпытын сөп этэ. Но оттон биһи тренердэр сүбэлэһэн бараммыт, научный үлэһиттэр бүтүн кытта сүбэлэһэн баран бу Россия предпоследний этабы именно манна ыытыахха диэммит решение ылбыппыт. Онно билигин бу биһиги кэлэммит условиятын көрө, уотта бахата дьартына дьаларын көрдүбүт, ону аһылыктарын эмиэ көрдүбүт. Онто кэпсэттибит, үлэ хантан бара туран уосана кэлэммит көрдүм. Настроениелара үчүгэй уотта кэнэ тренердэр эмиэ плановый лиһи дьаллар. Тренердэр буоллун мата биһи манна психологтары ыппыппыт, научный үлэһиттэри ыппыппыт, массажистар бааларыттан рабочая группа кэлэн по плану үлэһи дьаллар. Онтон мантан да биһиги бэйэбит буһаха хире баазалар бартын туһанаппыт, ол курдук биһиэхэ маньятааха баазалаахпыт, алара бэсээххэ. Оннуттан Чурапчыга эмиэ сбор ыытыахпыт, оҕолорго буоллун, молодежтарга буоллун, улахан дьоҥҥо буоллун. Онно, конечно, биһиги атын регионнарга тэһин биир үлэбитин ыытабыт буолаа дии. Ол Бурятия буоллун, Тува буоллун, Дагестан, Осетия олорго тэһин биир совместный сбордары алгы маны ыытыахпыт биһиэхэ олобура. Перспективный оҕолору, үчүгэй оҕолору көрөммүт уже такайан биһи тренердэрбит даҕаны специалистар да эдэттэн бартын көрүөхтээхтэр буолаа дии. Ол курдук биһиги билиҥҥитэ оҕолорго эмиэ сбордары ыытыахпыт. Холобура, ыытаммыт саҕалаабыппыт, пока 16 саахтарга, но өссө кыра оҕолорбутун эмиэ тэҥҥэ сбордааммыт. биһиэти эсүрдэтэбин. Кыра оҕордаттарыттан биһиги көрүтааппыт. Интен доруобуйаларын көрөммүт, психологияларын көрөммүт, тренировочный процесс бартан контроллатааппыт була. Бүтэһик этап биһиэхэ Триумфка буолуоҕа. Хүрбеккис, бэс хүрбеккис жылаты Россия Кызыл куоракка буолар. Онтон биһиги онно эмиэ уолаттарга, тренердэргэ туох баар условияны барытын биһи түүттэн оҥоруохпут. Быраастар буоллун, медперсонал буоллун, психологтар, научный отдел бары күүскэ үлэлиэхтэрэ. Онно уолаттарбыт үчүгэйдик тусталлар туһугар биһи эрэнэбит уонна увереннэбит уолаттарбыт үчүгэйдик киирсиэхтэрэ диэммит. Еще три минуты на броски. Михаил Дмитриевич в форме, блин, даҕаны приемнара бааллар эбит. Ньоно Блин, өссө кырдык үллээн баран Россияга ньамаан баран бүтүөхпүт. Онно бу бүгүҥҥү күн онон түмүктэнэр ба. А, плотный ужин. Плотный ужин. Ужиммын эрэ кэтэһэ сылдьабын адар. Нэһииччэ сылдьан ужиммын кэтэһэбин. Аан дьикки көрдөгөр буолабын иин. Онтон спокойно дьиэлүү позже поезд бүтэр киирэ. Рис, тефтели, макароны и оленина. Прям целая оленина? Ну, это да, мясо оленины. Классно. А здесь что? Нет, там ничего нету, но первого не будет. Салат, овощная нарезка, морс, компот, боржоми, йогурт питьевой. Прям да. Натуральный боржоми. Дьэ, һылайан-элэйэн, дьарыктанан бу Дьокуускай куоракка төҥнөн эрэбит. Бу ЖД вокзалбытыгар такси кэтэһэ турабыт. Төшөй баайтык дьарыктанныбыт, уолаттар сборданалларын условияларын көрдүбүт. Тото үстэ аһаатыбыт, икки дьарык оҥордубут. Онто этэҥҥэ ынырык үчүгэй условия, үчүгэй баа бааза, үчүгэй баа халлаан туран биэрдэ, үчүгэй баа халаас, хаардаах, туохтаах, оннуттан уолаттарбытыгар кыайыыны баҕарабыт, үчүгэйдик дьарыктаннар, оннуттан эбилинниннэр, уонна ыалдьыбатыннар, травмаламматыннар, уонна кыайыыны.